Bihik Bwsa Kibiwi Nokni Ongkhorwi Thangmani Bwsai Phaisok Paliya Nogo Rutukjak Bihik Bwsaro Kok Kwmajagwi Jethanipan Tongdi Nogo Kifile Phaidi Tabo Bihik Ka Koko Ongja Patimung September Talni Thangnai Tisini Chalmari Bishokormani Salo Korom Sharani Bising Khobja Kanaya Parani Partha Halam Nokni Ongkhorwi Thangmani Bwsa Khonuni Bufa Tabo Phan Nogo Kifile Shoko Yakon Tabo Bihik Domonti Halam Bwsaino tuyei belekno dungjalo klaija Bwsa butui rongni school firo tuition firo rimaya angai tongkha sajung Bwsa khonono tuyei nukhung belekno wana kuthugo wanaja Bwsai benogo kifili phaya bro thangka Rutukjak Bihik tai Bwsa song lukurongno koikha Partha Halam no jisa thayapa nugu tongkha hangke kisha nogo phaidi nogo thangdi hani shadi tei nugu tongkha hangke kokduk number by shahru rudi hani bo koikha Brownie Kokdung number 98634366684. Ani borsai Biswakarma dino 17 tarik September thangnai maso Nokni Ongkhorwi tabuksakno kifilako. Boro thangnan thangmani. Oboto kusta saya. Acha. Norongni nukhungo khorok busiro tongmani. Chorai kunui hai mane 4 jona. 4 jona. Chorai kunui bini baba itu. Nung kamini mungkai. Kanere Halam para. Mo boblong ne andar klai. Durga Jamani. PS kai. Kochusora. Acha noro bo nogo phaya mani yagolo kuno PS o likitero machine diary ro khle khle. Mia khaleka. Mia khlai ka. Tam honi saga PS indoro. PS ne borok khai narukjak. Oh. Nungro bini phuno kolrok dakhai ne ka. Kol khlayo happy yata. Shut up. Switch off ni sawa. Kai tam rok ni wan chuk je ni chalano tabu bor mai yangi tongman tam ni wan chuk bo kuno kai si jaga ro khari ro thangana amte ro ni Abo hai mane bansuk manita. ba botam ro khaisa Ha. botam ro samung khaisa Samung dai. Te pora mo tharle dar khlayo. pati khaisa ota na acha bini mung tam Partha Halam ani Bwsaini mungkai. bini mung Demonting Halam. Lokorok no chungkoyoy ani Bwsaini mane chininok ni kifilnani bagoi obokoy rohor khat. bo agi ro ga bodam te rokhe Ongkhorwi Age ekbar obohai ongkhat. bo jaga o mani ka Obokharoy Bwsai sung no noko kifilo phai. salbun sing ya golo Abo 3 mat ni sakangot. 3 mas ni apro ke boro thangi tong khum chana no Aboro bo kusta saya apro sumoy. ketam rogwan sumoni ni boki Ambori bai mane kono jaga. beri bejas mai sawa Abo thangkhana. nang sai jama Mane obokhai tabokhai na kono thikte sai mayo buri bai mane sambhabona ta buri bai kono kharkhana agi waisa ki beri be de boat de ke thangman no abo obului bai bon chung ekbar kutuk lai kha borok kono chung kono bai acha agi je bo o beri be got nangmani abole tabu o beri le nogo de to nogo koroi oboroi bo tabuk sak o bukre o beri ni mungkai Binarani de Burma bo jaga ni bokai o Sosemohon para sini kami ngono bobo o bini nu kungon thangi de naika kurui kurei norok sabai kereng ka kurei norok da thangi nai na ki phun ro khaine yo hon kherayoi thangot sabno phun khaine ka sini dang song nota nun dara sono green chau bro kurui o buribo eglogi ki o Biswakarma dino de kamahin Biswakarma ni sakang dino mane bini sakango 3 din 4 din sakango thangjak o buri khai ganin chila ka Biswakarma dini Biswakarma dino phung khai mai chaw no ko a bai moi lok songjak abo bai mai chaw di borni barsta semi ni noko tai kurui gai nang taboni ni chilano jodi lukuro nugi tongkai nang bongno tam ko kusam mane nok ngo phaina ni bagoi sini chorai bo madhyamik rinai mars matro abani bagoi chung ani Bwsaino mane nuhun nani bagoi kuno ko kifil nani bagoi request khlai khot jodi lukuro noro nugi tongkai nang bekerna bai nini phone number to to chini phone number motong o buri kitam khai amne tam rokhe chalai tong noro tabo nin be sekri yagulo kam khelayo je kosto khelayo kam khelayo chawta
nin chrai boyo Chala masa buri masa okora khai 16 বছর কানানি বেশি তাবুক খাই তিনি সাকো তিনি 7 তারিখ নভেম্বর 22 তারিখ খাই তিনি চড়াই okora খাই 16 বছর কানাইতা কোসব খাই 10 বছর nang nini Bwsaino amde kama jangman yagulo nang nini tabuk lukurong nai tonai rong nang tam ko kasana musan lukurong no ajung jano ko ani Bwsaino nokhe koroi rohoro ani Bwsaino nokni kifil nani bagoi kaham babe tong nani mane chorai bo porikha ei tabuk madhyamik porikha tong mars mato obane bagoi tini bosa etungni ani Bwsaino koro rohoro ni nokni kifil nani bagoi mane nini Bwsaikri ni bagai nang nin chrai no porikha ri nani onek jeng jalo pore nani na chalok nani kosto rohong private rine mayang private rong bod rohya khotam agi rogol agir le roha tabuk tai 12,000 sukruk tong school ni fotongo private ni botongo obani bagoi ani Bwsaino koro rohoro jong lo koro no janok khat mane tabu school rang sutai tomani bagai nini chrai porikha simari yang na obostha haita অবস্থা অবনত মানলিফি মানে তমহিন মানলিফি মার্সিক গুনুক মান গেলাকটা দিনে মার্সিক অমনি বাগৈ আনি Bwsaino chung মানে কয়ত asik jeng jalo khai kelang kadan no তোর কাজ যেমন করবো সরব না কাইজাক মানে খাই 2007 জানুয়ারি ফেব্রুয়ারি 11 তারিখ acha acha চাবুক সাংনো 17 বছর অংখা কাইজাক মান nung to sagabo tiprabo khayo do ngai mane nung party rogo mane ja jano khabong party boro rogo জানো কই বরক পাটিনি বরক খাই অবহাই খেলাই খাই অংয়া হিনই তিনি Bwsaino chung কয়ো নকনি কিফিল নানি বাগৈ অবহাই party boro sabno jano mung sabe man bo boro no samane ning বিরজিৎ সং जतनन खुलुमखा आं पिनाकी देबर्मा हास्तिनि जत लुकुरंगन दुर्गा पूजा एबा असमतानि खाका हामते हामचांगमाया फरु आमा अशा फाइमानि बागै तुबुइ फाइका स्वर्ण कमल ज्वेलर्स निनि सलाइ ताइब खाचु लुकुरंगनि बागै तुबुइ फाइका शारद अर्क अफर्स ओ शारद अर्क अफर्स चेंगि रिजांगनाय 30 सेप्टेम्बर निसिमि 10 अक्टोबर चरा अल चराव त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरंगनि बागै सकान बताउना ताई आबोनि लगिवो चेंगि तंगो कटर खलाई चेन एक्जिबिशन ब सगारो तंगनाय मेगा लकी ड्र डेली लकी ड्र ताई तंगनाय शालबुंग पाइमानि लगिवो मानाय रांचकनि पैसा आमो सिमि बायको डायमंडनि कानमानि तै रांचकनि कानमानि नि बायनाव अफर तंगनाय तै गचाम रांचकनो सिलाय कताल हलमार्क गोनां कानमानि पाइमानाय जतन लामसगो स्वर्णकमल ज्वेलर्स की आगरतला ताई उदयपुर नि शोरूम हामबाय